Eri mama pun berlatih.
mingelela nkosia ya sa mingele bingelela nkosia makosi sa mingele bingelela nkosia ya sa mingele mingelela mlimo makala sa mingelela bingelela nkosia ya sa mingele baba sa mingelela nkosia makosi sa mingele bingelela nkosia ya sa mingele bingelela nkosia ya sa mingele bingelela nkosia ya sa mingele Bingelela
mošeng ke dumediše ba mošate re tamiše kgoši ya rena ke dumediša baruti ba porofeta ke dumediša mantona ga borena ke dumediša mangaka a setšo dikereka ka moka diphuthego ka moka setšhaba sa gešo se se lego fa ke tamiša le ba ka mogae ba ga manzini ba ga bomme ke ba ga mamanzini ba ga maebela ke a le tamiša bomagolo re thomile ka go dialo re thomile llata manzini koše ke ya gago santse o fele o ya mola o bontšha gore ke koša gago ya lekgono ya o kgone go bonala o ba bontšhe gore ke a bina ba ga manzini re a ba kgopela ba lekala re a ba kgopela ba makua re a ba kgopela le ba go tswa ka mmakgate re a ba kgopela batlebu elela ntantaneng e kalela ba bawe ayalele kalela ngaka yaka ayalele baba kalela budiwaka ayalele baba kalela ngaka we bilete baba kalela ngaka ya
re kgopela setulo re kgone go sefa Manzini, and then mo mangakeng a gešo ke kgopela gore re hlomphe nako a go be mosadi o motee a tlo go laya go be mogala mo motee ke mme ka mola ke tate ka mo o tlo laya ba laya Manzini, and then ke buša re tla ba kwele di-certificate di mola ngaka Makweng Mofomme Manaswe loka mowe le fe mogala bo ditokomane tša gaga re kgone go tsena godimo ga ditaba haye baba o nthumile ngizobalanda Paul Manzini certificate mo tsa go bontsha gore o tshwasa bongaka kae mo ke se certificate sa go transfer moya se Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Paul Hashiso Manzini sa saena ke Reverend K Malefu Matsogo mo ke se re tlo ja baroka code of conduct ke maitshwaro a ngaka ya nnete. Barangaka is not allowed to drink alcohol. Barangaka ga ine jwala. Ngaka must always show and give respect regardless of age. Baros ke wa rekisha maroga go ba mantšwa go selodi. Ngaka must always respect patient's privacy. Baros wa jo tlhompe seriti sa motho. Ngaka must never share any information discussed in his consultation room. Baros sa ka ntumpeng se fella ka ntumpeng. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Barangaka ga ya swanela go thietša mabarabara. Ngaka must always respect himself. Barangaka ya itlhompha. Ke a leboga. Ke rata dumediša batho ka moka ba ba leng mo wa eme mo ke ngaka Judith Mofomme go tswa go Lefiso. Ke tlo fa di-certificate tša gago se ke sa tlo tsa baroka certificate of recognition, excellence, superior,
performance, and accomplishment. We proudly conferred upon Paul Khatiso Manzini. Admission date, the 3 September 2023. Graduated date, 23 March 2024. Homecoming, 12 April 2025. Has accepted by Prof. D. Muremi, is hereby recognized professionally, loyalty, and international as an Inyanga and Mshabadram beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. It is the 12th April 2025. Sex Samsabo Shangere, School of African Medicine. Registration number 41168, Republic of South Africa. Is hereby recognized professionally, loyalty, and international as an Inyanga and Moshabu Trump beaters. I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on the 31 March 2025. Ake thomeng ka go tsamisa setšhaba ka moka ba bina diphoofolo tša borofa, diphoofolo tša go akalla maruri. Ke sa lebale go dumediša Professor Muremi le mangaka ka moka. Ke re thobela go lena bo magolo, madumedi makura re tlola ka ona. Wa bolela mo ke ngaka Mmana Swego go tswa Kukwa Moganyaka. O nne o sa le magolo. Magolo Manzini. Ke rata go lebogiša tšatši la lekgono. Ke re ge ke ntse ke tsamaya dikoša ke fele ke ekwa ba re rena ba go tswa ka Mošwalepelle ga re boe dikošeng. Tšatši la lekgono ke go lakaletsa gore nke o ka swara tsela ye ke e swereng. Wa se lebale mošate wa malopo, wa se tsene godimo ga megofe, wa tseba gore bongaka ke nkgethi e a ikgethela. Wa tšwela pele ka taelo ya badimo. Ke a go lebogiša tšatšing la lekgono go fihlile ka gare ga lapa. Tla o ba hlomphe, o be le boikokobetšo, o amogele balwetši mang kapa mang, wa neng le tšhelete le wa se neng le tšhelete, o mo thuše go tšwa pelong jwa gago, o tlo gola. Ka ona mantšo ke boela morago thobela. Ya molae then re kgone go tsena tabeng. Ntate Selepo ngwana. Dumela. O bolela mo ke ngaka Phayana go tswa mo lefatsheng la Kgobokwane. Manzini. Ke go lebogiša go kgona go gotlelela go fitlhela tšatšing la lekgono le. Mo ngakeng go swana le bošole. You miss, you die. Chance e kry-ile se ka bapala ka yona mfo. Once wa re balwetši ba tlile o bapala ka yona, o re tlo boe gape o eme gabotse ka maoto. E ka go tšea 10 years gore o boe gape. If gongwe wena badimo ba gone ba kgone go bulela, namo o sware o tšwele pele o se ka lebelela morago. Ditšhomi di tlo ba gona ba tlo go foraforetša. Magare ba tlo ba gona le ona so tšhelete ga o e swere bapala ka yona ditšhomi le magareng go ba boima gape mfo re tlo pick up. Family ya geno sentse re tsere ke family ya geno e tsela re swereng ke tsela ya bongaka ga nyake papadi ka gare nna re sa gotleletse le wena o šala morago mo di ya ngona nna ka go lebogiša. Ayenguye waziwola
Baba Sama Zumelu, Sama Zumelo se Zubaba Wame, Sama Zubaba Wame Waziwora, Uye wasiwala yo Basama Zubaba Wame. Manzini o fihlile gae mogala ba rena ba ga Manzini ba kae
ba ga Manzini ngwana sho fihlile gae o tlo bereka le lena a wa fetoga felo re sa lo monyane a wa fetoga felo re sa lo ngwana ka mo gae fela ka tlhompho o sepela le bagalabe medimo ya gago badimo ba hlomphiwa badimo re fela matšatšing a bolekgono re ba ria gore batho ba bolele bošaedi ka bona Manzini ka lebaka la mediro ya rena mangaka a lekgono ka go se hlomphe tsela ye ya badimo o fihlile gae Manzini naga ya geno ke ye o tlo thuša batho o ka se ba thuši Manzini go ka phela o nwele ke a gana bongaka go ka phela o nwele a go ne gore ba re o tla tlo dula ba re o alafa batho a ke dumelane le yona ke ganana le yona eo jwala a bogane go tsena molomong wa motho fela motho o swanetse o te tsebe gore wena o mang ene jwala ga bone molato le motho rena re ne molato gomme re ne go širela ka jwala ngaka ke motho wa go itlhompha wa go ikokobetša wa go tseba go bolela le batho wa go se felele batho pelo wa go se roge batho wa go leka go aga malapa ge o ka palela ke tše ke go botšang o tlile go ba le bothata lebaka la gore o kwe ke boke gatelela taba ya jwala ge o ka lebelela mafaratlhatlheng di-social media re šetse re tšere bongaka re borile papadi and then ge o ka lebelela batho ba ba tšeang bongaka bontšhi ba boriang papadi bangwe ba gopola go posta e le ge ba šetse ba riang ba nwele then dilo tšela ba di boletšeng go sasa ga ba sa di gopola ga botse ge ba di bona di tswelelela and then ke ye nngwe ya go tšea bongaka ba setšo e be go gobiše ka gare ga maraga botate mogolo wa rena be ba bo hlompha bongaka bo be ba bo swere ga botse jwale rena baswa le rena nke re bo swareng ga botse ge o ka tsamaya o ketima le mo go senyetša batho Manzini o tlo kwa ba thoma go go bitša ngakanyana o tlo kwa ba thoma go go roga ba thoma gore ebile o tswa kua go moremi ya go nento a e dirileng nna wa ka ke le moremi mmereko ko o feditše go šetše wena le maitshwaro wa gago ka mo gae ge o e tswa tseleng Manzini o tlo ba o e tswa ka bo wena seemo sa gago ga se dumele gore ka mogare ga lapa Manzini o tlo šale o e tswa tseleng ke bolela nto nngwe ka mehla ke botša bo magolo ke re bo magolo o motho mo le mong ka tšatši la orela kua gae o oretše le go gala gage le go gala gago le sepela le mathata a gago le mathata a geno a gone gore mathata a gago le mathata a geno a ka dula ke motho o mongwe o fihlile gae le kono a se gore dilo di tlo ba ga botse mo lebaka la gore badimo ba go tšee gae ba go tšee mo ba go tliše kua gae ba bone gore go ne le dilo tše di senyegileng so pele o ka tla wa thoma wa thuša batho o tshwanetse o thome ka mathata a ka mo gae ene gore dilo tša gago di tle di phuruluge Manzini di sepela ga botse batho ba ka mo gae le bona ba tshwanetse ba be le nnete ene batho ba ka mo gae ba tshwanetse ba phuruluge ka lebaka la gore ge re e tla tabeng ya badimo ga ba nentwe re e bitšang gore ko o kare aowa ga ke tseba ke dilo tše dingwe tše di riang gore bana ge re fetšo ba goroša dilo tša bona di seke di a sepela ga botse gobane meloko le metswalela bo bona ba re ba tseba nnete ba no tla ba gana ka nnete ye ba e tsebang ngwana še o gorogile ba gešo ba ga Manzini o fihlile ka gae lapa šhile ke la ga Manzini koko o kae koko go kae sebele ga papago koko o kae koko mpatamele ka kene ke a go tšhaba moya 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 ke ditšhitšinyego tša lefase le ditšhitšinyego tša lefase le
o gona mmago manzini o gona lapa shile le eme lapa koko le ka sieme ka ngwetši ya gabo le na le sela e hlapiša ya fetša ngwana o tlo bereka mmereko wa badimo a kere o tlo bereka ka batho re ya go bereka jwang papa go manzini o gona ke tlo bolela le ena ke go bileditše gore koko o ngaka ngwana shu lapa shile lapa le gore le loke re swanetše re direng koko go le lokiša ke go dira eng koko go na le nto nngwe koko re ka se re badimo bane gomme ka setšo sa segagabo re na re e tseba taba ye ya batswadi ba ngwanong e tlo bakela ngwana bothata ka lebaka la re ngwana o godile go sa sa ka nore ke a nyala o nyalla kae a ka se nyalle ka mo mmage le papage ba se batlhago ka molao ngwana ga botseng ke be re motšeri ra ya go mogoroša ga gabo mmage ke tsebile gore go goroša ngwana ga gabo mmage go sa tlo re tlholela bothata bo bongwe gape ba gore ntong ba gage e tlaitšaiwe go botlhokwa gore ngwana a ye go goroga lapeng la batswadi ba gage ba tla ba kgone go tlhaba gore sedimo se se tsenang ka mo e se ka ba sa ga mantsini fela se sepelele sa gabo mmage lebaka ke gore lapa le lefile fane le re ke mantsini mara batswadi ba ngwana ga ba tlhaba tate a re gane go bile le diphapano le mosadi ebile tate e šetse a nyetše ande tate a šetseng a nyetše a gone gore re ka tsena ka gare ga manyalo a botate nna ye ke nyakang go ilokiša ke eng nna lapa le ke gore lebelela ga mantsini go felelela gobane lapa ga e be lapa la monna mosadi a segona go le bereka jwang a o bolela o rialo jwale ka gore go thomme ene mosadi e o boetse faneng ya gago mosadi o boetse faneng ya gago molaile wa mantsini ya ngwala e le wa mantsini o nyetse a bitsa ka fane ya mantsini gane jwale mosadi o tlhadile fanele ya mantsini o boetse ka ga gago mmago mantsini o tlhadile nke batla ba dulele mo papa go lego ditswitše wa re dinyake magageso setšo ka bosona se boima ande setšo ka bosona se ria gore dilo tsa sedimo di phatlalle di seke di a sepela ga botse a ba lokiše mola motswala matani ba thuše ka mowe alright mago mantsini
ke nyaka go thusa ba ga Manzini ge ke fetša ke ya ga lekala mogalabe maswiswing wa mpatamela modimo e leng gore wa lla o re ngwanaka ke nyaka ditaola tša ka ba lekala ba mpolokile lefelong le le se lla swanela bakgekolo ba batlang mo go nna ba thoma go hlola mogolo kwane fela ba lla ba re go na le bothata kua ga lekala ene go tlo tlhokofala bana ba masogana ke etla go lena ba lekala alright kua ga malapana ya gešo ya botate ngwane kwa malapa alright ke a lekwa babina ko ena ke sa ke tlo ya faneng ya malapane ke nyaka go lokisa taba ya o mme mama wa wena o tshentšha fane I'm 32 of divorce. So I can qualify as a little bit of Malabamanzin. alright mogala bo o itokolotse jale ka mo ke ga mang Kamu. Research on the Manzin. ola o tlo ba le mathata mang a magolo ka gore ngwe le ga ka nyala o nyala e le mang ka ga mang mma ga a tlhabile kae tshwane ka mo o nyakang Yala samingela nkosi yaye samingele Ala samingela nkosi ya mama samingele Ye mingela nkosi yaye samingele seemo sa go tshwana le monne wa gešo a gorogang wa ga Manzini o tsebe gore o ka gare ga bothata bo bo lokišegang
a o ka gare ga bothata ba go se lokišega o ka gare ga bothata ba go lokišega Manzini go le go tliša ka mogare ga lapa le rena ga ra dira phoso ka lebaka la gore lapa le ba gona ba ka gae ba ileng gore ba phasitše ba botsa badimo gore ka mo ke ka gae ka mma go rena ba gano ba kae ke a le gopela ba ka gae ba ga bomama koko ka morago ga gore o makoti le kwe ba re o tšhentšitše family le la dira eng nna se ka dira selo ke le ka nakgomong ka re ba tlatla ba tla ba mpotsa basadi ba tla ba mpotsa ke le nneta gore tate a ka ba le boditse gore o na le diphapano le mosadi le ile la dira eng ba ile ba fapana gore tagafale le ya tloga mošata ka fitlhela gaka ka iela ke ba mošata a ba nneela tagafale e tswa kae e tswa ka ga maebele maebele a ntlarile mošata ka taba tsa bana alright bana ba babedi goba ngwana o motege batswadi ba gage ba salana tate a rile motse a tlogela bana ka gare ga lapa ke mo ba re mosadi setswe ka gare ga lapa leo le go ka kry-a degree of divorce ka lebaka la gore lapa leo ge o le mosadi wo o nyetsweng ka go felelela ke lapa la bana ba gago ba tshwanetse gore ka mohlang ba nyala ba tle ba nyalele ka lapeng la batswadi ba bona alright mme ga se ba a nyala mara ba šetse a sa ile ba ntšheditše bonnyana ke pele fo shota ka kgomo ke gonne le go le degree of divorce mo go le degree of divorce ke lengwalo la go bontšha gore ka semolao tate le mama ga ba sa dula mara fela dikgomo a sanka kere di a tloga di a ya go tšeiwa ga ga bomme motho o nyala gabedi koko re ne lenyalo la selegae re ne lenyalo la sekgowa kua go mafese ba feditša ke re nyaka le na mo gae lebaka la re ngwana o la re mogoroše ka mo gae ke lebaka la gore go ne le lenyalo le le leng gona le e leng gore go phasitšwe go ntšhitše dikgomo mogala ba o ne maatla gore ngwana o la ke wa gage ke mo le bonang re tšere merwalo ya ngwana ra itliša ka mo gae ande tate o bile gona o thušitše go bontšha gore ngwana o la ke wa gage o dirile dipheto ka moka tše tate a tshwanetse go di dira di direle ngwana wa gage go bontšha gore tate a riang a ngala lapa la gage wa nkwešiša koko fela taba tša lapa le di tshwanetse di loke di be ga botse di sepele ga botse bana ba le ba tsebe maemo a bona mme nke a tsebe maemo a gage ka lebaka la gore ka mogare ga lapa le ge go ne difane tše tharo malapane manzini fanyaga maibelo e tlo ba bothata go tšišwa ke gore ge mme a ka robala lo mmoloka kang mago manzini mogala bo a ka se go tlhalose wa modira selo mo dirileng ke a leboga prof potšišo ke potšišang yone seo se dirileng gore manzini a tlo ka moga lapa motlhokoleng o tsene ka ga lenyalo laka mokgekolo o tsene ka gare ga lenyalo la ba tshenyeditse ke sa ba le nyatsi gore o bana le nyatsi samoe somehow mara ke re ke ya ke lela ga maebela ga e ba o ne mmatswane sa mo motse taba tsa gago ke botse mmatswane a mpotsa o dira ko gore o tsetse pele ga moropa o tlo tšhentšha difane dua homasetse o direla gore mo morwa o tlo je ditšhane tsa tsa family kare a ka tlela ka mokgong ke na le bothata a sa ntshwara ga botse so ke dira go tseba gore ana o direga eng mmatswana ke motlhokile a mpotsa gore nna ke a phapa ke setse pele ga moropa mmatswane before I never compare the group because only I'm talking mo e leng gore a ke se gore nna nka malaka ka re o go loma fodisa matsala ka go loma fodisa gore ke a bolela wa go a next time surely I say no a ke se gore ke tla ke nya kae o mpaletse ke re ke ne matsolo ke moratang mara mogekolo a ntwa go le mala o go bolela tse di botse mara tsena nga mpotsa tsona ke be ke no ipotsa ka ka tsa morwabo mohlomong o tlo fela go loka mohlomong o tla loka until
tšedi a re phepa ka bane bana ba mmatswala go khansela dijo mola shopere di a tša go ja lebaka la gore le khansele tša go ja ke morwa ba sa tseng ko re fetse le gore ka gore ba thela rena tša tšhelete ya gage ke mokhendla ka yona ka re noga bole ka mokgolo ke gopela gore mphe 20 ranta ya kgwedi patela society ke gopela gore o reke tša go ja o di tliše kamo o ile a mabedi a mararo go kgwedi la mafelelo tlile le mmatswale a tla le a rute mo mare ke wa go dula jefase wa magolo a bone ba tsana ka mo garola tša go ja a sa nka ba dule sa le bratšhe ka mo mmatswale a duse ka koloile a butong mantse ka foša tša go ja a tla sepe ya bege e le gona dijo tšeo re di bone go fitlhela ka mabaela ba re awa ngwana ka seka sofetoga kgona neo maintenance court tata sa phela a re nka se kgone ngwanaka nka se kgone matsago ga go tshware ka motse o ka se mola o tšea dijo mo shopong a go di-cancela kopola ele sontlagatile ba ya ba di-societeng facebook ya bona ba ya societeng mmatsolo tlo cancela tša go ja ke re everyday re topa maroto ngwanela mmakola mola a re mmakolo gore sele bone o sekwatla wa go tlo tšea tša go ja he molato ke ngwana ngwe wena mmakolo go kwatse tse o tlile mo gore ge o ka tla wa topa maroto a tlo patala ko wena yena a sa e tsena moo matswale mo o tlogela tše botse bona o tlogoka ntirang sona a ntirileng sona a ke se borang ka moswarela le legotsi mo nnang o ntshieditše motse ntshieditse lapa ntshieditše lerato a tsea mogolo ga mme a so moro a mokwa everywhere mo ke sepelang gona ditaba di sedimeng matswale la go ge ke re netsa ke ne taba le yona a ka ne ba nyala mosadi wa babedi gararo a ke tshwenyege mmeso matswale o sentse lapale ka ga baka la gore a sa nthate a ke se go sa ke mo dirileng kare nna ke ngwana mola go yena ge le gore ne diphapang le ba mabela ka re ba tša saetela mapulaneng ka moka ke tsena kae o ntlhakišetšang motlhekolo ebile a ntsheditse lenyalo a nna ke tla kgone go tsena ka mo ke tswa ke tsena ka mo ke swa ke tlogetse lapa kamo bana ba ba reng bone ba ba ntebeletše o nkositse bohloko koko o nkositse bohloko lapa nagana ka monna go tlogela ka gare ga lapa o tlo tsena mone mofeng kamo o tsentšhanang ka maa dumela gona bona go tlo peng bana ba kang ka mogare ga lapa o ka re ke ba ke dirile ke sala ga geso ka aowa le nna ke tlatsa ke lutu ka kgwetsa motho ka dula le ena mme ba tla nyala o ntsheditše lenyalo ile a re e tlo ba taba tša gore tshwanetse re ke tlhabisiwe a re next yena ke sega gago lesira le apara ke mohu a ke a leba le mantšwa mmeo lesira le apara ke mohu mara ke maketse bana ba gago ba nyalwa ba apara masiro ke maletse mantseng o mono ba ganyetse a nyala mosadi a mapesa lesiro nna le nthonela ke tshwanetse gore ke be mohu pele ga ne ke tlo tlhabišwa ge ke buile nna a ntso ke ala koko alright koko taba tšeo mme a di bolalang ke tsona a se nnete moo ke a gana ke a ka ka namela koloi ka tlisa dijo ka mo gae marotho a wa bolelago ka ona bana ba ye ba ra ba rwala marotho ka mo ba iša ga koko wa bona ba iša ga koko wa bona ka mo gae ka mo eifo ba bana fela bana ba feta kae ba feta kwa ga magolo a bona jalo marotho a ke a tlhalosetšego ko kgopela go lampotse gore ke ka patela ka tšhalete ya maga alright a re tlogeleng ya marotho nako ya marotho e fetile re nakong ye koko o swara ga botse makoti ya gago le mathomong a ka thomang sere gabotse e ke le lesuyone la leba e le lesuyone la leba o nkwentate morena tlo go botsa sephiri ande ka siyone a gona maaka a gona lesela ka siyone go nyakega nnete pele ka re ke le gae ke fepa bana a ke fepa bana ke etšha ke itlang nna ke le kae ke le tleliniking a mphounela mo a mpotsa ke taba ena le kae a le sekolong Pretoria a iša ke mang a iša ke monna a ke a dula nae ka lapeng ngwane le go nkapeela a ka nkapeela a ke a ka dula nae and-e ke a di bolabolago ka moka ga tsona e ya tlaseredimo nna tšeo a ke ditsebe nne ke tsena kereke ya St. England go diagetseng ka kua kerekeng koko ke kole re bone sephiri nke re seng a ke re ka kerekeng ke tsena kerekeng ke re a ke na sephiri
e ke ra ke tsena ka gare ga kereke ke topolela wa nkwa ke go kwa ga botse gore ke bolela se ke na le go naso ke boja baruti se ke na le go naso ke se tlhatololwa ke boja baruti ene gane jalo ka gore nna ke mosenyakile le ene e le lesio lela leo o paletse ke eng go nkea ra ya ga moruti a ya bolela alright ngwane ke moswere ga botsene ke mo fetela bana alright jale ka tlhalano ya bona tsona a ke di tsebe gore a go tswa kae go ya kae gore mara le a kwa gore mo batho ba ga balwe go lwa wena le makoti mo nna ngweke ya ka ke a ka ka lwana ebile a ka nkapeela le go nkapeela a nkapeela a ke a ka ka dula nae maatlo le go rututi le a nkapeela dire jwang nna a ke a ka ka dula nae ka batho no wa tsa wa ke sa nyako tsentšha ntate malapane ke lemogile gore mogala go wa modimo o ka gare ga taba ye nngwe thata ya gore ke mosadi ke mmengwe a gone kwano a tlo tseba re gabotse mo ke santse ke gore le mamo ka lebaka la gola ke mmago bana ba gage ene wena o motswadi wa gage ene a gone gore le le ba babedi le le so mogala bo a ka lengala le le ba babedi mogala bo ke ile ke monitharile nto nngwe mo go yena ngwana a sa le ka malathasong mogala bo file support ya go bontšha gore ke papa go thoma mathomong go fitlha le dikgono ene a itla ene go bontšha gore mogala bo ga itwa ka ge ba rone mosadi a itwa ka gae gona gore mosadi wa tseba gore tate o ile ka go tlhokomela bana ba gage so gona gore mogala bo mpontšha gore ba bake bana ba gage fela go na le ntwa ya mmatswale le makoti ya ke kwešiša moo mara nna makoti a ka nkapeela le teo tsa gore makoti wa tloga ba šalanne ba dirile jwang a ke di tseba nna a ka nkapeela ke a dulana ya tsorele ke mokgodiše ke dira jang ya dula ka gare o tsene sekolo a dula ka gaka ka tloga ka sekela ka ya pretoria a ke goa ka kgwetsa ngwana go lebeka sekele a se gona ka gaka jale ke dutse nae alright ke a ka ka dula nae a senke wa tlhokomela a senke wa a go apeela alright makoti ga senke wa apeela mmatswale ntate prof ga ka kgone go mo apeela gore a ka ja mme be ke re ga ke apeile a je dijo tsaka ba tephelela ka ditaelo tsa gage sa ka ja ge ke apeile sanke le a loišana a ke se go nna ene ba nna ga nna gore ke a moloya or jwang mara nna be ke tswa sekolo ge ke tswa sekolo ke iša tsa ba di apeileng ka lapeng ya ena ka baka le ba gore mosere ke apeile matswale gaje ba sa dije mo dijo tsaka ba sa dije gaua ke kwa tate o ka re o nyaka go bolela ke se tate ke mang yena ke ga itsedi yago o ya ke tlo go fa chance ya botse ke wa emela ana yona a ska emela ka botsenyana ya a tswa bitsinyana mo ya bokoko nna ge o mme ge a ka robala lommoloka a ba re na le tlhabile na ka re thobela a tsara tlhabisa ba botsiša monna a re aowa se ka tso ke tlhabisa re mebe re saenne goše a re go rena ya go motlhala ga botse ga magistrata alright mmago nna re no re mantsing ke lebeletse gore re seke ra tšea nako ke le dikgoro mo dinyako diphekolo ke ye nako o nyaka eng wena mogala bone mosadi wa tseba bana wa ba tlhokomela ba genoshiba mmageshu meloko e gona mo wena o nyaka eng mama nna ke kgopela gore o mantsene a bue ka magare ga lapa la gage mara e se ka batla re mogatlele e file ba tlo sa le sa le rena a gona bothata ke se ke kgopela a bue ka mo re re godisa ngwana mmogo o nyaka a bue le ge a ne le mosadi a gona bothata pele go nyaka ga 5 ka mo wa mathomo koko makoti o re o nyaka go bua ka mo wena o reng koko ke kgopela o bolele ye leng pelong ya gago gore nna ke tlo le botsa nnete ya ee ke go botse ntate morena nna ke tsebe selo mo godimo ga tšetša manyalo a bona a kere a ba tlhalanne bona semmuso a ba boelana bona semmuso a ke re nna ke tsebe seo nne ke fo tseba fela lapa e le la mantseng ke sa tsebe gore mosadi e o boetse ka ga gagwe
o re ke nyaka go bua a re ke nyaka go bua etlaitlang a di makgatana le nna bona ba lokiše taba tša bona ba di lokiše a ba boele ba lokiše taba tša bona ba di lokiša ke nna ke botshwenya go badimo a ba lokiša taba tša bona ba di lokiše mara fela lapa le ke tlo le tšhentšha e swalela mantseng ke le boele ga gabo lona ga malapa le boele faneng ya gago kala gana jale o tšhentšhile fane o boetse ka ga maebele a tšhentšhile fane a boetse ka ga maebele bana ba re mantseng bana ba šetse botlogolong alright koko ke nyaka go berekela go ruma a kere wa tseba gore morwa o le ngwetse kua bokae ka gae morwa ke ratate wa mathomo kua mathomo ake lapa la gage la bobedi la le tseba alright wena le makotsi o monye o a leng le yena go ntse le le a kwana o gore ka moka ga bone ke kwana na ba gone ke sa kwanego na le ene ke mo fepetse bana ke mo fepetse bana ngwana gago wa mathomo tlela tsena sekolo kwa gage o tsene sekolo a dula kwa gaka le ene o tsene sekolo a dula kwa gaka ngwana e monnyane ke dutse le ene a na le ene kwa gaka nna ke aka ka omena naye a ke aka ka reng nna ke sa pidipitse ke na le baredi ba ba apea ka mo gare ga lapa ke ke sa apeele ke ene o ka apeela ka nako mang a etswa sekolo ka bo 5 ba tswa sekolo ka bo 4 alright koko o ngaka ke ngaka monnola wa tseba gore ka sega ga borena a ka se dule ka mogare ga lapa la ga malapane a se a fetsa go ba hlabiša malapane o tlo ba hlabiša torong o tlo ba hlabiša bana ba tlo ba gage malapane o tlo hlabiša bana ba ba gage ba fitlha ka fane ya gage ba tswa mo faneng ya ga mantsini fane ya mantsini ke ditlogolwana bana ba ba bitša ka fane ya gešo nna ke wa mantsini ke leswati alright re e fetsa ka gore kokoletsa šala le e bolela yake je prof nna nka sa ke kgone ke tlo kgona ke kgona bona ka noši ke gona ba ba tlo no ye tate ke kwešiša gore tate ye ya bana go ba hlabiša go ba tliša ka mo o tla šala o ilokiša le mmagopoo yake Danke, Prof. Auch habe ich aber. Logischer le ba malapa. Yeah. Le ba mantseng. Moga ba malapa. Ke re re kopa. Ke moga ra bo ra bla ka tabia. Ya o tlabisha bana. Ke moga ba malapa ne ba tata ba etsa ga ba yone. Ke moga ba tata bla ka tabia ya o tlabisha bana. Le yena mosadi. O tlabisha bana ke re go ke tabeng ya gore ke tlabisha bana. Ke ra re lapa le ka mo. Even la Claro, la palle cama, even la palabra malapa. Un menal va malapa, saber village. He was welcome when in Chilcago, that I will talk about my total. Le Bola of Tagao, no one I can ask ones of our rich Amalapa. But you have to be our law. The Sagar law, Naram Tavish, I get it. And there is a Tavish woman. Then like each other fighting Amanzi. And as now a Lamanzi. Then Lavan is Malapa. Anya Kalabanti village. So getting that Renava Malapan will not pass. The Mogana Tararo. The one I want that Tavigava, but the Bible come in Bamalapa. I get it. Whenever you come with Bamalapa, put over only free, and then another more Ralapali. I can make it over to Kiramalapa, and then Balaba Savi or Nobata Batu, Mama, but Savisha. Here Navamalapa, never look on. You nature and Selena on the Kavadala. Amalapa, we didn't want to look at Paso again. Rabulela Ramalapa. Amokola Lobanimano, Nasan Zay Lord of Ramalapa. The Mogabamalapa and Wapa, Rancha, the Rumi about Ramalapa, Karamai, the Barbana Lupole. Ramai, the Salvarbata, Ramalapa, the Mogabamalapa, the Valita, Tilita, and Tilita Vigilati. La jacinta babu wa na go fitela ngwana go ro la swairere le targa go pa ba malapa sa tlo ta mola tabeng ya go no rume ba malapa o me ba maebe
a fe ba malapane tsebe le teite ba tle ba gore ba malapane ba reng a senke ba nyako fa ba malapane teite so tla swa gone jwa tse di bolelwang mo nna dintla le gona a senke di redišana ka tabeng a teite gore notane tle le boleleng le a senke ba re fa teite so re sa tse gore no se ba kwa neeleng mare ba malapane ga ba na le polelo le ba maele mogala wa gešo o bolela taba tše botse ba gešo le baganeditše ka date Lebafile ba malapa di-date gore ka ditete ka kgwedi ya November ke ikitse mokgekolo Magwele ba ga malapane e ka mpatamela ka mora kare aowa kara ba baremoa ba kare ka mokgwa go pitsaganeng ka ona a ke ise mokgekolo kwa ke tla re go boa date ya ka e ke lefang yone ka ditete a zanga ba gowana ba ga malapane ba kae re batamele mo tabe e santse e loke le gore busemose e ba re o tlhabisa bana o ra ga tlhabisa nna o ra tlhabisa bana ba go mogala bo re ke ne tšea ka moka ke mokwela ga botse pa Tate Pro, ke nyako ipoeletše ke rene ke rele ba malapane sa le ba re dutse re le kwa re le ba malapane ba malapane ba diša barumi ba maebele ke rene ba maebele a sene ba efa ba malapane teng ke rene batho ga gone jwadi ke ba malapane ba gona ba tle ba tlhatsetse polele nna ke e bolelelang and then ge ba e tlhatseditše ke moka ba maebele ba tata ba re ba malapane ge ba tlile ba ba amogetša ke rene ba tla ba se ba malapane ba nyako mo ba botša sone ba malapane o ka re ke ba batamelang dikwena le batamele mo gausung yankano nkane ya masoja a kalelenka yankano nkane ya masoja sitolelenka nkane ya masoja a kalelenka yankane baba ya masoja a kalelenka baba batho ba ba leng ka mo banna ba na ba sa
ba bona le ge le tloga mola lo khutša batho ba ba mabina ka mola banna ba le santse ba letse so ka moka re nyaka meropa ba ga malapane bomagolo ge ngwana a le ka gare ga seemo sa mogala bo re ka tsamaya ka mo bongaka ba gage ba šala motlakatlakana re ka tsamaya ka mo a šala ka bo yena e ba ka gare ga bolwetse a badiša ke taba ya sedimo se se seng sa dula ka boo so ge monna ine a ntšha magadi a ga lapa a re lapa le ke laga wa bua wa ba le dithulano ka gare wa fetša mongwe a etswa bana ba šala ka mo gae ge ba ka se fetšiwe go nyadiwa bana ba ba tlo ba le mathata gobane ka mo ke ga go bona so ba ga malapane šiba ba ga maibelo ke ba so ba ga malapane ba le ba ga maibelo ba re ba ile ba re fa date ya di-30 ke kula ga botse ba re tša November le a itseba date o koko Pabela, rena re tlile kwa maebane mekoboleng mathasela le mabine la fitlha ra tsena ra humilwe ga malapane re tlo gopela go boledisana le lena re ne re gopela gore ke date e feng e re tlafanole gore re tle re boledisane le lena ba bolela mokgekolo wa bolela le kopa le malome a bona ba re monna ba re okay sepelang re sana le letso nna re ka tsamaya tša Pitori ke sa isa mamma Pitori so e tla re ga re ke boa ke tla tla ke le botsa gore le tla kopana neng since ra ema a zange date a zange re bile ra ba go dira founa re matala go lona ebile ke ba botsa ke ba ke ne re batla nthonyana ka pele a ke le lebeletse ke ngwana o tlo bo re batla go fetsa before ne re batla go fetsa before bana ngwana wa teng alright ka November alright e ya lokisega ba ga maibelo le ka ba fa date ya leng ba ga malapane mme ka gore ka nako eo ka gona mme o ka re o tlatla ka di-30 to fetsa 6 mo beke e ya boraro ke a boa o sale ke senana moo jale a se ka enagana taba gore nka ba fa date ga ke a re sekeng ra iria molato a re ebie gore mo gongwe go bile le go lebana go lokisa taba ke lebaka le re ka ba fa date ya neng alright re ne bothata ba gore koko ba re sale ba emela daily go le gore lena re le fa beke goba tše pedi goba tše tharo le buleng fase le lebeleleng mediro ya ka gae gomme le lebeleleng gore le ka ba fa date ya neng bona malome o gona sua kere a kere ke malome mogala boa gešo malome le tla e dulela fase le tla ba fa date papa go lebo a re ko malome gore a ka e bereka boa malome se ja ditlhogo ya e ra go swara le gona malome thobela malome ya le bona ba malapane tšatši le batlang ba tlele batho ba ba relevant ba swanetše gore ba tlo riša dikagano tša rena tša go tla go hlagiša ba ga maiwe ya mme o emiša letsogo ka mo a le re batho ba relevante a re tse gore rena ba le re tlile ko gore re relevante na ane rena gape ene ne re tlile kwa re tlo gopela date
a le tse gore batho ba ne ba tlo tla le tlo lokosita ka magae le go tlotla batho ba baya mara batho ba ne ba ke bone ba relevant a re tse gore ba bangwe ke ba fela re tsosa ko ba ditlo a re ska seng a re lokisheng ke bona papa nya ka go bolela nna ne ke re re tlo confirma tabile ya pei ga ke re ne Yeah. so re ko eitela ke tla le bolela ka tabeng ya beke tse tharo ga ke re ne ke mo ka nna ke re le mo e le ba malapane le ba maele ga ke re go na le ba manzing ga ke re Yeah. ne tabe ke ya rena re le ba pholo tse tharo ka baka la nna go le jwa tsa ke re re ka mo ke ba manzing ga ke re ne ke mme shola kwa manzing go na le malome le mosaka malome ga ke re ne ke bo malome ba ka ba manzing ga ke re gore re tle re e bolele sone e le tabeng ya gore nako e re be re nyaka date ga ke re ne ba re fa date go e ra re e le tshwanetse ke re tle di gore ka ba manzing ga ke re ne ke ba fe tabe le o baneng ba malapane le bona gore ba kgone taba taba itseng ga ke re ne so ga bone jwatso ga e be tabeng ya gore rena ba malapane re tlatla re ya re dula fase ke mo ga rata ra re ge re kopane ra roma baemedi ba malapane ba tla batla ka maebela ba kgopela teng ke se re bona mo ba re feteng ane gone jwatse re tla re dula ka mokana re kopane ra boa ra tla ra romela ba malapane ba kgopela tente ka ba maebela ba fa ba malapane teng ke a leboga koko o ke ngwetsi ya gago o kgethile ke mogalabo wa morwa ka gae ke kgopela gore taba ya gago le makoti ya go lwa ka kgopelo ngaka gešo ke kgopela le dulele fase motswadi ya ka le lokiše lebaka e le ka mokgwa le lwang ka gona mafelelong le tlo latofatšana ka bolomo and-e o tsebe gore ge mme a nyalwa ba gabo ba lebeletse gore motswadi wa yang go mo kry-a ka bagadi ko wena and then wena le yena le le sa gogišane gabotse ka mokgwa e leng gore ebile le palela ke go apeelana a ebe nto botse tšatši le lengwe go tlo diragala re go be le modiro ka gae mogala bo a palele ko go fitlha o tshwanetse go romela mokgekolo wa gae fela ga a fitlha ka bua gae mokgekolo a apea le saje mokgekolo a ya go dula fase le gona o sa tlo ba phoso ge ngwetši e ka apea mmatswala a seši go ba bošaedi a sa apeye le gona o ba bošaedi lena koko le batho ba bagolo bogadi le botseba mosadi o la gago o dira 1 2 3 4 o tlo feletša tate a tlala ke pedi and a bona o ka re mosadi ya ka o tla iša mmaa and then mosadi o o tla fetša a rakiwa bogadi and e bue jalo gape le go mme ge a ka fela llela go tate a lla ka wena yeo ba re tate a re mma o tla iša mosadi wa ka jale o tlo feletše le go hloya ke ngwana goba makoti a hloya ke mogo so ya ke nyake gore tate a e tsene le nna ka gae taba go swana le ye ge e le gore mosadi ya ka o lwa le mme ke ba botsa gabotse gore dulang fase le nyakeng bagekolo ba kgoroba legaleme ka lebaka la gore le le ba babedi a ke tlo kgona go tseba gore ke tšee taba ya mang mo go lena le le ba babedi so koko ngaka ke re ya maele and then tše dingwe tša dilo le sekela lebala gore ge re tsena ka gare ga lenyalo ga go thabe batho ka mokana ga bona lenyalo le lengwe le lengwe le na le teko ya gore le feleletse le fedišwa jale a re lokišeng nte kgolo ke gore tate ka mokgwa e beile mo e beile gabotse ba leba ka mola gae ba e beile gabotse taba e ya go loka e ya go šala mo lena le le ba babedi lena le tshwanetse le ya go dula fase le tepolele and o molo mongwe a dumele phoso tša gaga gobane ke ne nneta gore le le ba babedi o molo mongwe le phoso tša gaga ke phoso gore mmatswala a se ka ja bogoba makoti ke phoso e kgolo kudu mmatswala a ka se bolae ke tlala makoti a le gona and ke phoso gape gore makoti a peye mmatswala a se ka ja so le ne diphoso le le ba babedi so bomme ba gona ba bagolo le tshwanetse le no dula fase go sa ge modiro tšhaba sepatlalela le lokiše tabae re nyaka gore bana ba tloga ba re ba etela koko re nyaka gore bana ba tloga ba re ba etela ngwetši ka lebaka la gore re yaga setswalo ntho e dirang mo re yaga setswalo and then ge le fetša ka dintwa tše ka mokana ga tsona le ye go dia jona ba diphopotho mabapi le tabeng ya seemo se se beng se le gona and le badimo ba ye go tsebišwa gore taba yena e beng e le godimo ga bošaedi še yona e lokišitšwe ba le e gabotse and ka lebaka la gore re lokiša diphoso
mo go nang diphoso re swantse re tle re botsane dinnete gore wena ka nako ela boso wa tshwanela go dira so bo swantse o dire so le tsene ka pelo tse di bulegileng mara ga le ka re le ya go lokisa le tsane le dikgopiso ntho le yang go ilokisa e ka no se tšee kgwedi le re le ya ilokisa ya boa ya senyega gaga gobane le agile ntlo godimo ga diphoso la se lokise diphoso tšela pele mo la foundationeng so lokisetšang ba ye nyaka lena le le ba bagolo le bomme le tlo e lokisa ka bolena tate sua ena ke kwešiša gore o dutse fase le bagalabe ba mo fa maele ba mmotsa gore a tshwanetse a direng jale nna ke gana ye ya gore lena le le bomme le seke la kwana yeo a ke dumelelane le yona ande ka leitlho la nama ke kgone le bona ra le kwane ande ke kgone bona ra le tshepane ande ke kgone bona re la loišana sone le loišana le sa tshepane go ya ka ona tsela e go go bala mogala go go bala bana ba le go go bala le bana ba gago le ditlogolo tsa bana ba gago gobane wo ke malome ya bona so ya go dula fase le lokišeng taba e seemo se se leng mo a segale seemo se se leng mo ge re ka tswela pele ka sona koko ke a le botsa go tlo tswa setopo ntwa e le leng ka gare ga yona ke e kgolokolo a se ntwa e nnyane so badimo ba bolena ba re ke le botse gore lena le le ba babedi le santse le lokise tabae le phethela le ditaele go tloga gale a ke nyaka go tsena go tsona ke nyaka go lokisa a ke nyake go tsena go tsa gale ke nyaka go lokisa e ka gore ke tlisitse mantsini a ke nyake gore ke tla ke sale ke bolelwa gamme ene tate o phurulutse pele o boletse le ba gago ba ka mo gae mme o boletse le ba gago e ya loka lokisang ye ya lena le le ba babedi a e ga botse ebile ga e kgatlhe a ya ke so ke na mlela mantawe a ke so ke na mlela mantawa a ke so ke na mlela mantawe a ke so ke na mlela mantawa
batala ba rile phoso kgolo gare ga diphoso ba kae ba ga lekala are kamalame le kona kamalame le kona kamalame le kona kamalame le kona le kona tshwenya ke moya re tshwenya ke moya wa mogala le maswiswing e se ngwana fela e ne o sepela le wa jwane se ngwana gago
ha ke bina mo Makgalabe ba re ya ga lekala ge ke ye kgorong ya lekala ke gahlana le Mokgalabe wa Llang a leng ka ntle a seng a bolokwa le magagana ke gahlana le ngwana wa bitswang ka Johannes a reng ho tseba ga lekala gore go tlo tsoga mollo ba ga lekala ba tlo thula dikgomo mo tseleng ba ga lekala ba tlo thula mehlare ga lekala di tlo tlisa mollo dintlo di tlo swa ka lebaka la ditaola tša tate tše di phatlaletšeng ba ga lekala a di mo ba re santse le phorogo gobane le na le meswiso tata mogolo wa lena maswiswing o re bana baka le sepela le leswiswi la ka ga sebe la ntlhapela gona ga le ntlhapela lo ntlhapela kae gobane ga ke bone lapala ka mo e leng gore ke timeditše ke a nyaka ke nyakana le ngwana ka Johannes o e leng gore kua kgorong o tshwenya bana ba Makgarebe ba go e lego gore ge ba swantše banyale o tsena ka gare ga manyalo a bona o wa senya ba ga lekala ba kae ba lekala ba ga lekala lapa la gago Johannes le kae le kae ke le ditaola tša Mokgalabe tše di swanetšeng go ba ka gare ga lapa la Mokgalabe di kae a go kgonagala a go kgonagala mosadi yo monnyane ga a boloke mosadi yo monnyane ga a ilela o wa go thoma kilelo ka gare ga lapa la mosadi yo mogolo le ka se tšee ngaka ya kgoro la ya go e boloka le mosadi yo monnyane le ka se tšea ngaka ya kgoro la tšea ditaola la di bea ka gare ga lapa le lennyane e beile ra utlwa a swanetse gore ka ena o tloga tšea sa phela re o bolokwa le tatao jale o itse go tlhokofala a bane se le sekgoro se laga se re a re o boloka Mokgalabe yo kua tsone diphiri ke di boloka kua bana ba gago ba re ga e fele le mosadi ba re o bolokwa ka mo koko sa mathomo ngaka ge e bolokwa go tseba magagabo gore ba ya go phetha sekae sega lekala le sega moremi ga di swane ene poloko ya ngaka le poloko ya motho fela ga di swane ene ditaola a sanka di dula ga mmane ditaola ke tša lapa le legolo ke le ke tša mmamogolo ge monna a nyaka gobane ditaola di dula ga mmane a be le mekotle mebedi ge mara mokotla wa matle ko o dutseng ga mmamogolo taba se ngaka Shikoko nna ke tlogile ke ba botsa ba ka gae gore mohlang di hwile ba tseba gore ba ya go mphitlha kae ebile le dirape nna nka seye ke ya go bolokwa mo mangaka a bolokwang gona ene a go nore nka go boloka lapeng le lennyane lebaka e dile lapa le lennyane a gone gore le ka tlhaba pudi ya lekgeswa la tšweša monna mosadi yo monnyane a ka se apeshe monna lekgeswa mosadi yo monnyane a ka se fe monna kgomo ya bogoga mosadi yo monnyane o hloboša fela ge le tšea monna wa ngaka ba ga lekala le ya go mmoloka lapeng le lennyane a na kgomo ela le hlabileng ya mogoga le pudi ya lekgeswa ga le bone gore kgomo ela e tlo boa e tlo le fetša na re a boa jwale le tlo fela gomewe yona e tlhabile go mosatimonyana le setšhaba ka moka le leloko le a ba gwallae lana la falalane le go ba polokong ka moka lape ba thutaka ba falalane e le ga ba ngadile ba ganne gore o ya mo wa go ba laela lese a go ba botsa gore go boloka kae kayane go tlhenga tatane a ke boloke mo go boloka tlhenga tatane ka moka ga ba tsoga ba ya gago ba ile ba tsena gore ba ya mo sephakoleng gore ba eo ga ba fitlhela go nyetlhaile ke ka mo ga ba re ba utlhia a re ba re awa koko ke tata gore nae ntheeletše gore ke reiwa le nna ga ke lelinama ye ke lela moya wa ga ke lelinama ye Aukilela moya, moya wa marimuwa. Aukilela moya, moya wa marimuwa.
Bangalakala moya go bolela le nna ke bolela le tate mogolo Masuswini a re ngwana ka ba ga shubanya ka hlogo ya ka ba ga shu ga batla bantšie ge bantšia ba se ka bantšia ka moya bantšie ka marapo ka moka ka mudu ba nthota mo ke leng gona ba nkiše ba ye go mpoloka le magagešo a re kua sephako go tsogile mokubuku go tsogile thakathakano mangelo ye a nkemetse a nnyaka ga ba kgone go ka gatana le nna tshela ye e leng gona ya bedimo ya gašo ya ga lekala e thoma go tlhola thakathakano godimo ga bana ba opa ke ditlhogo tša go gana go ema bana ba robala ka makhua semaka lebaka le legolo kore medimo e palela ke go šireletša bana gobane nna mo ke leng gona ke thoko lebitlela ka go tlile batho ba go fapana bangwe ke ba meloko ya ga lekala bangwe ba itla go tšea mobu wa ka ba o isa ka gare ga malapa a bona e le ge ba nyaka go bona ba hlola khutso fela go padile ba ga lekala le o nyaka pudi ya tshweu ya phoko e kgolo e senang bosoko le ya go tšea tate ka mudu ka marapo le ya go mmoloka le magagago mo go tsogile go ntogong a re badudi ba kua Stratfontein ke tlo ba tshwenya go ya go ina ka lebaka la gore mo ke leng gona ga se tshwanelo ya gore ke be gona le ya go nyaka pudi ya go hlapa pudi ye re yang go tšea tate ka yona ke pudi ya tate ya lekgeswa ye re yang go mo tšea re mogong a re mo tliša ka gae ga a seno fitlha ka gare ga lapa tate re yang go mo tšea re tšea ditaola tša gage re di buša re di bie ka gae tate a ye go bolokwa sengaka lebaka ke le lebitleng la tate go na le tše di beilweng a re nna ka nako ke bolokwa ke bolokile le maruru ke bolokile ke swaneletswa ka gare ga letsogo laka ene le jale ke le swaneng ka madimabe ba nyaka go bona ke tsenelela lapa le le lego fao ke le bolaga a re bana ba ka ga ke kgatlhe ke go hlaba fela ke romilwe ke morumiwa ke tšekiša ke mokgalabe
tate a re ngwana ka buela morago seo se dirang a se sona ka morago ga lekhula mogala mo go fedile batho ba bantši ka morago ga lekhula mogala mo go bile le bothata bo bontši kudu ba tswelwa pele le manyalo kgorong ya gaboleng ba ga lekala le ya go dula fase le ya go dipolela re ya go tšea tate re ya go lekolela moleko wa tate ba beng ba mo file ona gobane ge re ka re ya go mo tšea ra se lekolele letswa le lebelele le gona tate gore ko tsena ka gare ga kgoro ke swere ditlhabana ditaola tša gage koko re ya dilapa dithebere tša tate mogolo re ya dilapa nyaka la gage le lengwa le sepetse le kere ke balong le marumo wa tate a sepetse a kere ke ba bangwe a gona molato felo a sanka e ba le bo malome ya go le go mmoloka bana ba ngala ba tlawa bosigo ka gore a ba laetsile le ba bo malome ya gore a tukile le mmoloka ka ya go malome ya go ba di go palela e o motongwana ga go ile mma go bona bolela re a o ka palela ke eno ka mo ba thuya ka mo ba thuya ke tata go mpe ka o ba rakile o ba tlhaile ga tsa ba tate wa ga lekala ka mo morago le koko a bolelang koko basadi ba matšatši a bane maatla ga ba boife go botša batswadi ba motho gore o le ka se mokgwetši waka basadi ba lekono ga ba tswafe go dira phoso ba e bona mogala bo a gašo le mmolokile ka ntwa ande godimo ga gage go na le letšwa ande letšwa le le be le rumetswe gore le tla le tsene ka gare ga lapa leo e lego gore lelwa le bona le nyaka sekopo mo ga ke lebeletše koko lebaka le legolo la go gana ka mogalabe ke lebaka la go se tshepane fela nka go kweša botlhoko le gore le bao ba ganneng ka sekoko ke bona ba wetse ke mathata mantši le nna ke a bona gore ba na le mathata ka gore bona ba ikedi batho bao ba ga lekala le ba ga matlhaela ba go ba ea ba ile lekolong ntlo bona ga ba ka go fenya ntlo bona ga ba ka go fenya o le mošimanyana o ga tsole sethuo ba thunye o ba fenya orit ba lapa le lennyane ba kae ba lapa le lennyane a ke lefeng maele lapa le lennyane koko ga le a boloka mogala bo ka go rata lena le lebaka lekala le bile le ditshela lena le lebaka lekala go bile le tlhakatlhakano e bang gona nka go kweša botlhoko ke ye mogala bo o buile ka mogala that's why ke re le ye go dula fase lapa le lennyane ka sega bo re na le tlhogoša fela lapa le lennyane ga le bolokile mogalane ge re ya go mmolokolola ga a etswa kua re ya go mo gatiša ka lapeng la gage le lennyane a fetša ya go gata ka lapeng le le swanetšeng la maleba ra go tšea ra ya go mmoloka mogala bo go tshwana le o re bolelang ka ena o swanetše go bolokwa le magagago ande ga a bolokwa le magagabo a tlhapišile ditaola di ka se dule lapeng le lennyane di swanetše di dule lapeng le legolo and then ga di dutse lapeng le legolo ba lapa le lennyane ba tlo ba le bangwe and then ditlogolo le ditlogolo kuku ga di nyaka ditaola di tshwanetse di ye lapeng le legolo and then ba ye go topa ditaola taba ya tate o bolailwe no bolaile ke lloko mosadi wa beng a ilwa a lwala mogalabo wa gage o ganne ka ena ka lebaka la sebaka se se bileng gona morago bana ba ba lapa le lennyane le seke la ba sona go bile le tlhakatlhakano ngwe kgolokolo e bileng gona kua moragong fela bošaedi ke gore boloketse tate plekeng e e seng yona fela go be go gapeletša ke lebaka la tshele ye badimo ba mpotsang gore e be e le gona taba ya tate o sokotse thata koo mara fela ga ke nyaka go tsena go yona ke nyaka go tsena lebakeng leo lena le balapa le lennyane koko le ya kwana ee nna ka bonna wa lapa le lennyane mmaneng o koko lena le ba le balapa le lennyane le ya kwana a re kwane marara gape le ka go e ka lapeng a na swanela gore koko a le kwane mara le a gapeletše e re ke bolele so ba balapa le lennyane le ka ba phara ka dilo a se bona ba bona koko nna a ke re ke le basadi ba babedi nna ka bonna ge nka tlaišaga lapeng le legolo ke tlo tšhaba ka lapeng le legolo ka lapeng le lennyane and ge ke fitla ka lapeng le lennyane ke ya go bolela ditlaišego tšaka ke ya go bolela matshwenyego aka ba le ba lapa le lennyane ba ka se gapeletše go nraka ge ba ekwa ke bolela matshwenyego aka
batho ba le ba modimo ba ka re ba rile bošaedi ka lebaka la go hloka tsebo mo gongwe ga dilo tša setšo mara le lena ba ga lekala le tlo hlatswiwa and then le lena le tlo hlatswiwa le seke la go dira modiro ka gore e be o ka re le direlana di-favor no and bana ba le ba lapa le lennyane le seke la ba hloya a se bona go dirilong dilo tšeki bona ba kry-ile ditaba tše dintše di le gona di tlogile kgale e be di ka kgale nna bjala ke go botse nna o bona tata gore na o nyetwa seleoedi go na le mogolonya mmana motho a tlhokotsa mogatsawa a kusa a boa bolela mogalajola ra sela tlhogoso ra koloka tšhelete ka ra bana beso ka moka kare ka re kolokisio ba ba gana mogolo alright gonka le koko le re lapa le legolo le gona le kae ke lena ba lapa le legolo selweng le lapa le lennyane malekala kwanang lebaka la gore go be le diphapano go ne nto e diagatšeng kua morago ga go šala go tla beiwa letšwa go bile le bothata ba dingangišana nto e beng e direga mo mosagare mo ye lebelele kwa ke ilokiša mo ke taba tše di bileng gona ka gae ge nkebe re lokiša taba ya go swana le e nkebe e le gore batswadi ba ba robetše nkebe e thatafile go feta ka mokgwa e lokileng ka gona lekgolo ge nkebe tate a sa le gona nkebe tate a kgona go tepolelela gore nna ke re ile phoso ge ke e tla mo nna ke re ile phoso ge ke e tla mo mmane o re ile phoso ga e tla mo mmamogolo o re ile phoso ga e tla mo le kgono mmamogolo mmane tate ba kae a ba bona monna ga a ne le mosadi o tshwanetse go boloka kgauswi le mosadi wa gage nto le tshwanetse le direle le baga lekala go thoma le kgono le tshwanetse le kwane le tlogela ditshele tša morago mogalabe ga a le malapa mabedi le kgale dintwa di tlo no ba gona gobane re thoma go baka le dineo tša mogalabe tše e leng gore o ne le tsona e ka ba le thoto e tlo no ba gona e tlo bakiwa fela go ne le ye e leng gore le ga le ka e baka e tlo le bakela mathata go swana le ya ditaola wa nkwešiša mama le ba lapa le legolo a kere le le tlamile ke re lapa leo lapa la rena nna re sena se nkgopotša matswala ke a na le botse ke hweditše matswala ke ba mo a speech a ile ga gabo monne a ka o tlo golela mo ga gabo mogolo go fitlhela ga nnyana mogala ba gago ke johannes ke johannes wena o thomile lapa la johannes ka ge johannes a be a sene lapa la gago johannes mara ke mo stentsheng seo mo tentsheng sewe sa gabo mmagwe mokgekolo mmagwe a re ga sa ga tlo tlhokofala a nthela re ke gopela no ska šhala o tswa mo stentsheng ema pele koko lapa le o dutseng ka go lona ke la gabo mmago mogalabo wa gago a se lapa la ga lekala a se lapa la ga lekala ke lapa la ga moramaga a go kgona ga lo re ka tšea lekala ra mo iša bogweng ba gage aowa re nyaka lapa la johanese la gabo tatage le legolo la mmage o kwa Streekfontein ba Streekfontein ga e reng ga le gona e reng lapa ga le gona koko ke le botseng gore le direng ka re ka se go tšea mogalabe ra mo iša bogwe ba gage aowa wena gona re mama ga o ne lapa lapa le o dutseng ka go lona le nyaka ngwetsi ya lapa ene wena o ngwetsi ya lapa leo go na re wena ka mo o dutseng santse o tswe o ye go nyaka setene sa gago sa mogalabe wa gago lapeng la mogalabe le legolo a ke ne mothando o nkagela mo le ge o ka hloka moagedi fela se o tshwanetse o se tsebe o ka lapeng le e leng gore o ka sebe ngwetsi ya ka kua mogalabe wa gago ke setlogolo ka kua ane setlogolo a senke sa šala le lapa jale wena o lebane ke go a o reka setene and then setene se o yang go se reka ba ga lekala ba tla ba se bege and then ba ga lekala ge ba se bega ba e tla ba ne le ba gago mmatswale wa gago and then lapa lela ke lapa la mogalabe le legolo and then lapa la mogalabe le legolo ge le le gona le tlo kgona go ntšha lefata la ya go bega lapa le lennyane koko se makane ge e le gore o agile double story e tlogele e tlo go bakela mathata o e nyakele ngwetsi ya lapa a tsene ka fao a se nna ke setso a se nna ke segageno
Koko, ke a shaetša. kotse ka gore mokgekolo ba bilwe ba mo kgopela ya gagaba a fepuanse a se ka ba moage a se ka bula ka moga magolo a bona ba moagela ka thokanyana Koko, stane se le se agileng ke sa ga mang? Ke sa ga bomosadi. Re nyaka setane sa ga lekala. Sekala. ka kera sephoso ka gore ena o baagile jalo a tosa ke bolwetse jalo bolwetse ke bane go modimo ba diba le rena wa bona Koko mo setsong re fela re diba batho ka go gana go ba botsa nnete ene nnete e ka se tsoge e fetogile ya ba maaka lebitsa re ke galekala e le setene sa mang e le tene sa ba ga morama nna nka be ke tšwile ile ka ka tsoma stance ka re go tsoma stance se ka re la mogala ke ra tswala ka sape ka mo khupela ka re tata ka kwa ga morama go tlo re khupele re tsome stance re ke tsomile stance mogala yo la nthela mogala yo la Koko mogala mo go shaeditse ebile go dibile entane stance se pala ba le lenyane ba leng go sone ke sa matswala ke sa mosadi mogolo stance se jwanong matswala ka o ile a ntšha ke bolwetse ka moo alright mmane o tsene ka gare ga lapa le legolo morena mmane o tsene ka gare ga lapa le legolo morena o ka mogolo mosadi e mogolo ba le stance o pata mosadi e monnyane a re ikwešiše Koko mmatswala ga go ba ne stene ka mo gare ga stene go tsene mmane o tsene mane le mane yena a tsena ka mo matswala ke ba magela ka mothoko mane ba magela ka mothoko mane ba matswala ke ba mogetše ka letsogo le legolo mane ba magela ka letsogo le lennyane le seke la re mmane o tsene steneng se segolo e re mmane o tšhabetse stene sa gage se le gausu le ga le kry-a mmamogolo o tlogetse stene ka ge se le gausu le ga mmane mang ba a se a nyala Koko a re diphuruleng ya nkere go ka mo moroko ana jota kore stene se ba le nga sona tobela se segolo jalo mam khakolo wa mathoko o agile ka moo a tla fokola a ro fokola ba kere a e munyane lena ba mo agela gona ka mothoko ba mo sala ka mothoko mara ya rata yona le teng alright o a ro wena ga bona sa ke a go leboga go le gore stene sa mmatswala ga go se gona wena e tswa ka kua o dutseng o ye steneng sa mmatswala gago a ke ne motho a ile go nkagela a ke re le re mmatswala gago ba agile gomme ke ile go aga ke itlo moagela ngako wa gago ka mo teneng sa gago alright ka gore le ya tseba gore mmatswale ba agile le ile ga a robalala mmolokela kae o tlwetse kua lelapa la matswala ke le le tšhitše dipšhatlagane o tlwetse kua motseng wotlhe le gona go ne ntong wa ke ikwešiše ya hai papa go lebo ya go ne nto ke sa ikwešišeng abo ene nto ke sa ikwešišeng ke kgopela go e hlalosa ya ene gore ke e hlalose ke nyaka gore e kwana ya ba ga lekala ka setšo ge monna a ne stene se segolo o kgona go aga metse mebedi gausu le gausu motho o mongwe le o mongwe wa ba le gate ya gona and then ge go ka diragala gore mmamogolo a feleletse e le gore wa ngala lapa la gage le šale le phiatlega a ngala a ya ga gabo ga gabo ga a fitlha ba tlo monyakela stene ba se bitša ka fane ya bogadi ba gage mara fela se le tshwanetseng go se tseba le le bagabo mmamogolo ke gore ngwetši goba ke re kgadi ga e bolokelwe ga gabo yona ga e le gore ba lenya go lokiša ditaba nkebe le ile nare ka morago ga gore mme a robale e le mosadi wo mogolo le motšeega lekhula gage le ye go ba ka gare ga stene sa gage se mogala ba se tlogetseng and then ga a fetša a ye go bolokwa le magagago go nne le re bolela sona mme o re bolelang ka ena mmatswala gago le molokile rapentša ga ma
go gona tja gona kwa Sterkfontein. And then ko Sterkfontein le mogala ba ga le botsa re ga ke nyake go bolokela gona O re bodi. go ra le sa rile phosho ya gore lo mo tsia lo mmushetse ka kwa le mokgekolo le motsia le mmushetse ka mo ba ga mo ba leng go Kwa Spau. Mo le bile mogala le. Tsara mogala do banya kwa Spau kuwe. Na la change. le rile phoso ngwa go le kudu ba ga le kana ene le ba ke tsi bana mmereko alright papa o lebo a go ne gore lapa le mama le bolelang re ka le tsia ra le ria lapa le rekile ke ba ga morabana ba ga morabana ba ka serekele ba ga le kala stand a go kgonagala ba ga morabana go ne gore ba ka tla ba ga ba ga le kala ene ba ga morabana go ne gore ba ka tla ba bua ba boloka moetsi yela ba ga le kala ba segona ene ge ile re ke nnete ka mola ke ga le kala nka be di motloga ka gore ka mola ke ga le kala ene ge ile re ke nnete ka mola ke ga le kala gona stone se se dinkua go kwa se tlogetseng gona ke ga manna Ora ka la lo. Ora se sa Spau. setane se se leng gona tate mogolo sa gausi le lapa la mmane nna kua ga mmane go ntse le ba tsere motsola ka moka ba o dirile go motho go ba ba berekile jwang Gona jwale ba o dirile o teng. go la ga mmane ga re lokisa re ya buela re ya go ripa ra tšea pisele nngwe la ra efa lapa la mmamogolo Jwale just before we le ka mogolo. Belle ka mogolo ga le go riperile bona. Le la munyane le la mogolo. Jwale gona jwale is one thing. go ne nto nngwe e seng gabotse kele badimo bang bosanele bang thumele swasi badimo ba re tsoga ngwanaka ke go romela ga ngwana baba ba re tloša bošego ba re romele swasi ayele ba re tsoga ngwanake re go romele swasi yele ba ntsoša ke letši ba thumele swasi ayele ba re tsoga go sele re go romele swasi badimo ba ntsoša ke letši ba thumele swasi badimo ba ntsoša ke letši ba thumele swasi badimo ba re tsoga go sele re go romele swasi ayele ba re tsoga go sele re go romele swasi badimo ba ntsoša ke letši ba thumele swasi badimo ba re tsoga go sele re go romele swasi ayele ba re tsoga go sele re go romele ga ngwana ba ka ba mpitša ke letši ba thumele swasi badimo ba re tsoga go sele re go romele swasi baba ba re tsoša bošego ba re romela ga ngwana badimo ba mposanele ba nthumele swasi Baba,
ba ga lekala košeng ya karata gae ke gatlana le bakgalabe ke gatlana le bakgekolo ke gatlana le medimo ya gabo lena ke ntšhupetša gabotse gore ke swanetše ke ye ga lekala ke ye go namola bothata bo boleng gona lebaka le legolo ke le gore ke ye ga lekala ga lekala metsi ya bona ga ya birega gabotse ga lekala go na le bothata ba tshwenyego ya ditlogolo le ditlogolokhukhu kua ga lekala go na le bothata bo bogolo ba letswa le le beilweng godimo ga le bitla le mogalabe maswiswing le e leng gore le tla go fetša batho ga lekala go na le bothata bo bogolo ba gore ditlogolo le ditlogolokhukhu di tlo tokgwetša ke e ba ka gare ga bothata ba go hloya ke batho go senyake ke motho go lwa le balekani le go tla go tsena ka gare ga bothata bo bogolo ga dikotsi kua ga lekala go na le bothata ka lapeng le e leng gore go bolokilwe mogalabe ka go lona le lona lapa le ba reng ke lapa le e leng gore beile le legolo le gona go na le bothata go na le lesea le le llang kua ga lekala le e leng gore le nyaka go lokišetšwa le beiwe ga botse alright ba ga lekala le dirile diphoso ande diphoso tse di diragetseng di dirile ke lebaka la gore go be go tšhaba go bolela koko ke sola batho ba bagolo mo a ke sole ba ba leng moke ke sola batho ba bagolo ka lebaka la gore ge mogalabe a fetša go lwa le mokgekolo wa gage mogolo mokgekolo a ngala boela morago ba lekala le ile la dirang gobane lena kokobe le le gona batho ba kgale ba sango ba makalo ba sa ba botsise o ba bona gona re ba bone ba bone mokgekolo ba ba a ya tlasa ya tetse jalo o go sepela ga gago ba re motšere ke basadi ba kgoro ba motšere pakwe ba boisa ga gago ba re motho o tlo bolaya ka batho ka re la mona wa kgokoga a re modišeng ka ba modišeng ba le ba galekae ba se ka ba mošala morago alright koko ke bona o ka re bonya go tlhalosa ye nngwe tša bona tša selapa ke a bona jalo ga sanka bile ba elwa mokgekole wa gešo ba utsišitše ke basadi ba bararo alright ba bona go hlapile bana ba lapa le lennyane ke bana bana ba lapa le lennyane ke ba boabuti bo kokolo go lle ba godile batswadi ba ka ba lapa le lennyane ke thereso ntwa be e se gona ge e le gore ke nnete ntwa be e se gona gare ga mokgekolo mmatswala gago le mogalabe go robetse mang pele mmatswala gago tswa go ilela mogala ba gage kae ga sa nka ba re botse and then gona mo go ra re be go se le ntwa koko a ke tsebesile aya ke nyaka go lokisa taba ela le re mbe go se le ntwa awa nna ke re bona maswala ko bona maswala ke ga bašwa jwane ba re mogemogolwe o tlile mo ga moramaga ba motsišitše ga a tšhia ke ba ga lekala ba ga moramaga ba tloga ba tlo motšia a bona ntho ya ke foiwa ga ba re taba ye ke šome wa bona taba sethembo taba ye ke šome ka lebaka la re gonne le ke kgona go bona re meloko e mebedi e leng mo a e kwane ande ke kgona go bona re meloko e mebedi e leng mo a e gogišana ga botse taba ye re fe thoma mara re ka se e fetse ga botse ande a se ntho nna ke e nyakang ntho ke e nyakang ke go lokiša diphoso tse di ileng di a ba gona koko ge e le gore mokgekolo o tswele ga botse ka mola lapeng la gage o tswele a ya gaga bo a iša ke bolwetse waele mogala ba ga lekala ge ba sa tle go le botša leku ba tseba gore lena le ba lapa le legolo and then go be go tlile jwang a ke tsebe le morwae ba sa le makgweng a sa phela morwae a seng ka etla polokong ya kakagwe ga a tsebe nna re kopana le yona mo strateng ga re ya loke gore mogalekela gore a ke tsebeseng ka malalapeng le lennyane ke mang beile o mogolo ba robetse ka moo go šetse boabuti fela go šetse ela nke ye mola go abusi papa go lego abuti le kae re gona o bona taba ya malapa mabedi ya tshwenya ene tshwenya ge mogala ba šetse a robetse ga se la ba botša lefu ke sa lefu ke yale ka nako alright ka nako e papa ka tlhokofala ke sa alright mmeo a ka ditiri alright a re sekeng ra sekela dilo tse re beng re se gona a re lokiše
lokišeng dilo tše rena re leng gona go jwang koko se ba balleng melato ba thušeng le lokišeng le tlile mo ka lebaka la re nyaka go lokiša diphoso tše e leng go diraga ke di dirile ke batho ba lekgono ba sego gona re ya go dira so lapa le e leng gore ke la mokgalabe le legolo ge e le re kua stana ke se segolo le ka kgona go segelwa boela morago lapeng la gabo le ena koko and-e ge e le gore le nyaka gore lapa le le dutseng ka go lona e be lapa le legolo tsa mo thuthang lefata kua le ditliše ka mo le boe le bege lapa le lennyana a se wangkwa ke e bega botse ge e le gore le nyaka go tšea lapa le lena le leng ka gare ga lona le le die lapa le legolo la mogalabe lata le lefata le legolo ka lapeng le tate ba reng ke lapa le legolo le tle le le tšea le di tliše ka mola mara le ka se late ke lena le tla lata ke ba lekala and-e ba ga lekala ba ka se late lefata ba le tliša ka lapeng la stene se ba seng ba se reka ba reketseng ke ba bogweng ge e le gore ba nyaka stene se ke sela o reng ke sa gabo mmatswala gago a se kgonagale ko a se kgonagale seo a se kgonagale re ka se tšee motse wa gabo mmatswale wa gago ra o tšea ra o ria wa ga lekala ge go ka tla ditlogolo tša ka kua ga morabana ba re koko o nyaka lapa la bona re tlo ba fa le lefa go na le gore mokgekolo mogala jo dira batlela ke gore re modiele letlapa mokana re tle re motshile mofoko re motsidiši rena ka molatong le legolo jalo ka thibela bana ba ka re nke lemeng go rile ga botse nke lemeng re bone taba tse gore taba tse di sepela jwang jalo ga le tse le re fa tlhase re tlo sepela ra raga ka bo wa ka mogala jo mo stentsheng se sa gago ka mo letsogong le legolo ra kgona tla re phetha melato wa gagwe ka mo go mokgekolo mogolo ke ka mokgo go nyakegang ke ka mokgo go nyakegang and then ra retolla poloko ge re retolla poloko ya koko re e retolla ka gore re ye go tlhabela koko kgomo ya gage ya mogonga re mo apese ka lapeng la gage a goga ke ba ga lekala se gore ba ye go goga koko ba mo goga ka lapeng la gage ye wena ke ithibetse nna ka gore ga o photsišwa kore mosadi a be le kgomo tša tlhobo a be le kgomo ya gage ya lenyalo e hlabiwa ka gabo mara ya tlhobošo le ka se motlhoboše ka gabo mosadi o mongwe le mongwe o tlhobošwa lapeng la gage ke makoti wa ngwana wa phejane mo bašimanyaneng o e leng gore o tlhobošwa ka gare ga lapa la a nyaletsweng ka go lona mara a gone mosadi o a tlhobošwang ka gagage a gona ka gagabo a gona so re tshwanetse re kry-a stane se se right and-e ge re ya go thuša stane sela ke ka mo re yang go re ya koša ke ka mo re yang go phorola ka gona ke ka mo re yang go hlatswa ditaola ka gona ke ka mo re yang go hlaba pudi ya go apeša mogalane le a ikwešiša tate nna ke gane ke a dumela ke tloga ebile ke nyaka tshepedišwa ka ba mogala le mokgekolo gore ke tlo isepediša jwang gore ke kgone tla ke mo lokišetša ka mokgwa ena a tlobe go a nyaka koko re boela morago re ya ka tsogong le legolo re ya go gola motseola re ya ga stane sa tate mogolo re ya ga motseola gage le ge e ka ba mokhukhu ke motse le ge e ka ba mokhukhu goba le ge e ka ba ntwa mošaša ke motse wa tate ke motse wa ratswa la gago andane ke motse o e leng gore santse go phethwa dilo ka moka ka gage tša mogalago ke se ke se nyakago se botšišang ba ga lekala le seke la tšhaba go botšiša nna ke kgotsofetse ka mokgwa mpeilao ka ona ka gobane e be e le ntho ke itsomang a re kwa ka mo a re yalele ngwana ya malome ngwana yalele ngwana ga malome ngwana wa ka Ariane gae malome baba yalele baba ga malome baba wa ka
tla mo fihlile gae mogala ba inyaka kanthe o e latlhile o bina mo Ariye gaye kamalome baba yelele baba yamalome baba elele mwani amalome baba
ke nyaka go le botsa ntho nngwe le but le tlo experience ja tšile le o bona taba re bina o bina ga o se le tšhomi ya gago wena ga o bine wena le tšhomi le a bolela koša ya tšhaya o sa ne le nako go bolela le tšhomi ga botse nako go bolela le badimo ba gago ene o bolela le tšhomi o bina o bo o bolela le tšhomi le ge e tšhaišitše le ge o le gae o sa dire selo o bo o bolela le tšhomi nako ya gago le badimo ba gago e neng o magolo ge re tlile mo re tlile go bina ande re tlile go rapela re tlile go bolela le modimo wa borena ge re tlile košeng tloga kgausi le tšhomi a se nako ya gago le tšhomi ke nako ya gago le badimo ba gago so taba gore o kry re bina mola go nosegilwa mola bo magolo le bapala ka kotsi le motho a song kua ga bolena baloi ba le emetše kua ga bolena ba le emetše baloi batho ba le rera a le bine mola botšha badimo gore kua gae go jwang ge e le gore go ne le sejišo se se tlang o kgone o tlo o se bona nto le dirang mo magolo le bapala ka kotsi go tshwana le gore o ye kerekeng batho ge ba ya go rapela wena o ye go sela go ka gone o dule gae badimong ga re ne tšhomi magolo no ntho di dirang ke no ba ke no bolela le lena ene la kwa ke le botsa ga botse mo magolo nna a ke moahlodi ke moeletše le tlo kry-a dikatlholo tša lo ke le di dirang o tagatsana le kotsi go tloga mola ye nkebeng o e bone o bina mo so ke kgopela re nto le ilokišeng tsebe ga opela gore ge le rapediše moya waka batho ba ga makua ba timeletše ke ngwana bona ba mo nyaka batho ba modimo ba tlile mo ba tlile thapelong ya go nyakana le ngwana wa bona tene re o kry-a yo ngwana wa bona rena mola re swantse re bine rena re a sela koša a ene setšhomi bomagolo go ntse le ke mona kwa ke thoasa batho ba be ke thoasa le bona ba kae go ntse le ke mo tšhomi tša ka dikae why di se gona ke ne le nako ya gore ke santse ke bolele le badimo ke tlile thapelong ke tlo rapediša batho ba ba leng mo batho ba ba leng ka mo moraga lena ba balwa ba le mathata ka malapeng a bona a go loke selo ba tlile mo ba nyaka diporofeta wena o wa sega aya mangelo ya ntšhireletša mangelo ya ntšhireletša mangelo ya ntšhireletša
One. Banga makua. Angel. One more. Banga makua. Banyaka. Fala ka banyaka. Banyaka ba se ba swara ditae. Banga makua ba se petse na kwetelele. Banyaka na le molwetsi. Wo a ileng a tshaba a ile go ala fishwa. Molwetsi wa beng a tshwenya ke moleko wa bolwetsi ba le foponyana. Baka. Ayala kitibala kina. Kama lo pomoro na. Ya la wale.
ngaka Mahlala. Ba ga makua le timela tjuka nnete. Nana gore na o timetse. Motho e leng gore o timetse a le ngakeng. Motho e leng gore o timetse a be a na le bolwetse ba go latlhegela ke mogopolo. Ba ga makua ba timeletswe. Mara fela fa ba galabe ba mpontsha gore go na le bothata pele motho ke mmonang a tsamaya. Le bakashini badimo ba re motho o berekile go tloga gae ka ntho e leng gore ba mo file yona ya go ja ba be ba mmereka le ka mokgwa o motsoko o mogolo ba mmereka le ka moleko o mogolo wa gore a sepele ba ga ba batla ba monyake ba seke ba mo kry-a ga e be le nyaka motho ke bona e le gore go na le batho ba ba beng ba sepela ba ya solong ba bereka ditaelo tsa bona gore motho le monyakang le seke la mo kry-a mme o tlwagantšhe mabololo ba re ba robala mo badimo ge ke le fa ke bina ke bolela le bona ba re mmabololo re kaya mara ga ke bone e le gore re ka mo kry-a gabotse ntle le gore re ye go phetha ditaelo tsa gore re kgone go kry-a motho le monyakang o gona o a sepela fela ge re ka tšea nako re tlo mo kry-a a tlhokofetse le diegile kudu mpe ke bona mo e kgolo go na le bothata go tloga kua lapeng la gabo mo e leng gore ba berekile ngwana ba nyaka go bona ba kuša mmaka botlhoko ebile ba be ba bue ba bethe mmaka ka moleko o mogolo wa go latlhegela ke kgopolo mmaka o kae koko a go ne ntho e lokang ka ga gago o sa tletse ke dira di sa tletse bana ande bana ba gago ba ba kgona koko motho wa gago ke lešoba baloi ba bapalela ka gane bana ba gago gore batla ba batlaiše ka mokgokoko ke lebaka la bogadi bo o leng ka gare ga bona o gwaga boima mokgekolo badimo ba geno mogolo ga gabo mmago ba re ga ba bonala ditaba ba re moremi thuša ngwana wa rena gobane ngwana o a tlaišela o tlo go kwa dikhule setlhokokoko la go bolaya ke pelo gobane ngwana o a sepetseng moremi mogolo wa batho ba ba nyaka go bona le mokry-a a re ka gare ga mmušana le be le nyaka mara go be go le mogato le be le nyaka mara be go ne setlhare se ba se berekang sa modimo le be le sepela le dibega le nyakile le sa thoma la felela ke mang badimo ba re ga la tshwanela go felela ke mang gobane motho le monyakang o ile a ba le kgopolo gore nka gae fela a pallwa le re le nyakile mmabololo le kae a go kgonagale ba ga makua le timeletswe ka nnete motho e leng gore o le timeletseng ke be le kgala le mokry-ile ga nkebe seana makua le kwana ba tswa le masanteng ke tlo diaso ba ga makua ke tshwanetse ke ye go theolola meleko ye ba theileng motho ka yona motho le monyakile le mo fetile gantšhi a le bona ga a le bona a tšhaba gobane go ne ntho e morakang e sa nyakeng gore e ka gae a gone gore molwetse a ka tšhaba a ile ngakeng a iya go alafišiwa a gone le molwetse a ka gana go alafišiwa ntho e ganang gore a alafišiwe ke seriti sa mohu se ba mo sepedišang le sona se sa nyakeng go tlošwa mo gausi le ena ke tlo go thuša koko motho le monyakang o bile mo kgorobasala nako e telele fela go palela ko gore le ye go mmona tamping ke tlatla ke di thuša ke lefa batlanka ba sepela le lena ba ya go nyaka nka sebelele gore o kae gobane motho le monyakang go na le batho ba ba mo tšhabišang e re ko go botse motho go tsebe gabotse ka mo tlhaloganyong koko ge a tšhaba ngakeng o sepela ka tsela a se gantšhi a tsena ka mogare ga dikgo o sepela ka tsela bothata ke bo go na le lefofanyane la go kgona go go haikela koloi ande di rie gore motho wa go filang leaf go bolela le yena a gokwe le ka go tšea mola go go latlha Durban gobane motho wa lefofanyane leleme la gage le boreledi ande o tlo mmona o e tla gole gore motho ka mo maro ka re ga ka botse go tšhabeng mo o sepetse ka tsela a e tla tsamaya tsena dinaga go fitlha mmabololo motlhala gage wa timela go kwagala gore ya monyaka a sepela ya go phela nako e tsena le ka tamping go tloga mo ba ga makua la felela ke matlaba le itia ka moleko mogolo wa modibula-dula ke tlo le thuša ke boneng gore nka le thuša jang o ba kgoga motho koko ga o sa kgoga tselo a ke tsebe go laba
nna mo badimo ba mpotsa re motho o ka gare ga tlhare tse ba di tlhakantšhitšeng le bana alright ke tlo le thuša re tlo leka ka maatla gore re mo kry-e motho ga a timetse re mo nyaka a phile re mo nyaka a phela ka gore lebitla la motho le tshwanetse le šupwe re tsebo re le kae jale re ya go bereka so ke gala le phasa fela go sa loke selo re tlo bona re dira eng gore dilo tša lena di loke ka ga e le kry-e bophelo le kgone go ba le tšwelopele le kgone go ba le khutso sa mathomo re santse re ye go nyaka motho ka la bobedi ke tlo ntšha bahlanka ba ya go le thuša go nyaka re yeng go nyakana le motho re kgoneng go mo kry-a ande ka go rialo koko go thoma go sasa o phasa mantaga o phasa nna go netaelo tse di yang go di bereka gae and then ke tlo tšea ba babedi ba bararo ba e leng gore tlo tsamaya le bona re ye go nyaka ka maatla modimo go ne le kgonagala gore mo kry-e langwa ba ga makua ka a re thomeng ka go nyaka motho re mo kry-eng ka gore ntho ke nyakang go le botsa ge le rapola motho le ka se le kry-e lena le le kgoroso le ka se lokele ke selo ande lefofonyane le le tsaneng ka mola gae ga se la fetša ka ena bana ba ba leng gona ba tshwanetse ba tle ba teiwe ba ye go hlapišiwa ba thekgiwe ba berekiwe gobane ntho e leng ka mola ke moleko o gona ande o tlo fetša lo tlwalela mathata go magolo o tšhabetse kae ke ba magolong ba tswile le ena magolo o tšhaba le legwana le noba le moka moka ema o tšhabetse sekgwenga le ka ntle a dirang taba lena e kwane le re go riang batletse ka mo ntle ka mo badimo ga ba e tlo ba no tšhaba a tumela taba ngwana go ema ka ntle e tlo re fa problem badimo ba moselela ka ntle o tšhabile ba tsele ba le thubelo tlogetse o tšhabile ena wa boa tlo tlale a re motho o tšhabile o ka seke wa dula kgole le meropa o te tseba gore motho a meropa papa go lebo wa bona taba ya bana ba taba bana ba ke like e thoma re lapiša re gala metlhe taba gore bana nke le tlogeng ka kua ntle le teng košeng nna meropa ya lla re binamo bona ba dutse ka ntle ga jarata ke kgadile o monne yena a re wa tswa mola ka re boa medimo ya fitlha wa tšhaba le moo bona ke mang a re iseng koše metsing ba mo lebeleleng tsena re tle re kgone go tswela